Mae yna legfa fendigedig yn y cwpwrdd cynnyrch yn fan hyn, ac mae'n rhaid dweud fod Anne Jones yn fyma o Llangynnog. Llangynnog. Ger St Clair. Chi wedi ychwanegu'n helaeth at y cwpwrdd. Ti cael sawl cerdyn yn do. Beth am i ni ddechrau ta, efo'r ail wobr ddech chi wedi cael yma hyn, a hynny am eich cyffaith neu'ch chutney tomato. Felly, be ydych cyfrinach chi Anne wrth greu'r chutney yma? Fi'n credu... Fi wedi gwneud gymaint o preserves a fi'n prynu tomatoes rhai bach yma. O ie. Sydd eitha plump a dim gormod o'r hadyn nhw. Right. A fatro bod chi yn... Wel, dim yn rhoi vinegar rhy gryf, ond bod e ddim yn rhedeg pan bydd yn cael ei poto. Right. A mae lliw da arno fo, mae hwnna'n bwysig hefyd am hynny, dydy? Mae fe'n. Mae'n dangos bod e'n tomato. Ie. Rhaid chi'n gallad gorferwi fe. Pa vinegar ydych chi'n ddefnyddio? Wine vinegar. Reit, dyna. Ydych chi'n deud hwnna fo, ydych chi ddim eisiau rhannu'ch cyfrinachau. Ond mae trydydd wobr fyma, hynny ar gyfer, wel, jar o ffrwyth. Ond ydych chi'n gofod defnyddio'r ffrwyth na mae'n 3 ffordd gwahanol mewn ffordd, ydych chi? Dyna fe, ie. Felly, beth ydych chi wedi greu fyma? Fi wedi gwneud peach. Mae peach chutney, dy fi mae peach jam a peach jelly. A mae peach, mae fe'n anodd iawn i'w gael ei seto mewn jam ac yn enwedig jelly. So, pan ydych chi'n berwi'r ffrwythau, chi'n adio bach o afal ac os mae digon o pectin yn falegol a wedyn chi'n berwi nes bod e'n seto. So, o'n i wedi gwneud rhain ac os taw peach o fe. Mae hwnna'n yn ddewis anghyffredin, os o'n i'n meddwl, yn dydi y peach? Odi, fi'n credu bod e. Ydy, achos mae'r mwy ar dion yma, mae afal fanna, a mafon hefyd a cyraint dion. A dyma ni rwan yn dod at eich cerdyn coch cyntaf chi. Dyma ni, Mrs Mary Ann Williams-Jones, a hynny am y jam mefus. Ie, dyma'n hoff. Ie? Ie, fi'n gorau, ie. Hwn ydych... Ydych chi feistres ar hwn, ydych chi? Signature, ni'n mynd i ddweud, signature jam. Felly, be di'ch cyfrinachau chi fan hyn? Sut ydych chi'n mynd ati i greu'r jam mefus? Fi'n rhoi lemon gyda fi, sydd, a bach o grated rind, a defnyddio jam sugar. A jyst gofalu, fi'n defnyddio thermometer. Wel, pryd mae fe'n seto. Dyna ni'n mynd i ofyn, hwnna, dyna'r grefft am hwnni, ynddo? Ie, mae sawl math i gael, a llwy, chi'n codi'r llwy lan a gweld bod dim ond un dropyn sydd. A fi'n defnyddio thermometer. A mae methylated spirit a chi yn gallar dropo fe mewn i'r methylated spirit i weld i fe just ni'n dod yn un pelen, os oedd fe'n gwahanu, dim digon o pectin ynddo fe. Nice, mae fel a bordi yn y gegin acw, felly dwi'n siŵr am dyma ni un gwaith eto cerdyn coch. A'r tro yma am y jam, peach, yr eirin glanog. Chi'n amlwg yn cael hwyl efo'r peach yma, Ann? Odi, fi wedi trial sawl un a mae ffrindiau, fi'n rhoi lot o ffrindiau, maen nhw'n gweud wrtha i, odi nhw'n licio fe neu byd o. Ond dys dim un reset rhywun peth, ond mae'n gofalu bod chi yn rheolau basic. A reseithio, ydych chi'n cael eich reseithio eich syniadau? Ydych chi'n siŵr o fod... Fi'n cael yr internet a... O, ie. Ie. A treial y mas. A lle ddysgwch chi wneud y jam ta? Ar ôl gadael coleg. Ie? Ie. Achos ydych chi wedi bod mewn coleg coginio, ond ydych chi? Do. Ie. Do. Rwy'n pryd a dydlu. Rwy'n pryd a dydlu? A fes i gyda ffermwyr ifanc ar ôl gadael. Fes i'n ei lot gyda ffermwyr ifanc. Reit. Dyna dysgus i... Felly pam eich bod chi'n dewis cystadlu ta? Pam bod hynny'n bwysig i chi? O, fi jyst yn enjoyo wneud e. A si deimlad i cyrraedd o'n hyn a gweld y cerdyn coch? O, eureka moment. Wel, mae'r foment i dod sawl gwaith eleni. Mae'r cwpwrdd cynnyrth ma'n edrych yn fendigedig. Pwy fydd yn cael y jams o'r ond? Ydych chi'n mynd â nhw i gyd adro fo chi? O, fi y perthasau mawr. Y perthasau, teulu mawr. O, na chi. So, mae lot o fi adre. A digon o bobl, dwi'n siŵr, yn barod i flasu. A maen nhw wedi cael peth yn barod. Da iawn. Wel, Ann, llongyfarchiadau mawr, ydych chi wedi cael sioe anhygoel unwaith eto eleni.